Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева, тодмато шаерысь иворъёсын. Нош туннэлы, 9-тӥ оштолэзьлы, вирусэн эшшо кык выль черламъёс шараямын. Со 57 но 77 аресъем нылкышноос луо. Одӥгез соос пӧлысь кусып возиз Ямало-Ненец автономной округысь вуэм муртэн, мукетыз Великобританиысь вуэм чыжы-выжыеныз. Элькун кивалтэтын веразы, одӥгез нылкышно Дэри ёросын улэ. Тодады вайытом, паласькись висёнъёсъя элькун больницаын коронавирусэн черламъёслы 338 инты чакламын. Югдур уродгес луиз ке, усьтэмын луоз эшшо 900-эз. Та вакытлы шоканы юрттӥсь 303 аппаратъёс дась. Нош элькун кивалтӥсьёслэн верамзыя, та лыдпус тазалыкез утёнъя Россия министерстволэн тупатэм куронъёсызлы уг тупа, ӧжытгес луэ. Соин эшшо 600 ИВЛ-лы куриськон Минпромторге келямын. Нош кунгож сьӧры вуылэм но Удмуртие берытскем муртъёс тулыс палысен огъяно ке, 5000 мында но лыдпус йылоз на. Уго ӧжыт ӧвӧл граница сьӧры кылемъёс но, Россия каръёсын карантинэ ворсанъёс, соос пӧлын Удмуртиысь семьяос но. Шаерысьтымы тодмо кырӟась Светлана Ручкина семьяеныз ӵош южтолэзьлэн кутсконаз Таиландэ лобӟиз. Егит семья арлы быдэ пӧртэм кунъёсы вуылэ. Таяз радэ шуныт палъёсын шутэтсконзы сюлмаськонъёслы пӧрмиз, уго коронавирус Таиландэ но вӧлмиз. Семьялы шунды шорын маскаосын ветлоно луиз. Толэзьлы ял карыны вуэмъёс вазьгес берытсконо кариськизы, ярам, билетъёс шедизы, вера Светлана, но удмурт палъёсты воштӥз Новосибирск. Татысь санаториын обсервация ортче. Таӵе тӥни милям комнатамы. Пичи гинэ, но туж уютный, туж умой. Елисей понна. Улозы татын кык арня. Светлана шуэ, ваньмыз умой, нуналаз куинь пол сюдо, но та висъетысь балконэ сяна нокытчы потаны уг яра. Самой секытэз, конечно, со кылльыны нылпиен ӵош. Малы ке шуоно, со куриське Ижевске, но мукет сямен солы татын кельше. Милемлы сётӥзы термометр, и каждый ӵукна 10 часын, каждый ӝыт 6 часын ми мертаськом температураез, собере ми доры вуэ врач, гожтэ со температураез. Ӝӧк, холодильник, телевизор но пичияк балкон. Таӵе ик югдуре шедизы Дубовцевъёс но. Соос но кык арнялы Иркутскын карантинэ ворсамын, уго Таиландысь авиабилет та каре гинэ шедиз. Туж паймымон, куке ми бертӥськом со странаысь, кытын урамъёс мисьтасько, кытын санитайзеръёс вань. И вуиськом татчы, Россие, милемыз пумитало, сёто ручка, кудыныз ваньмыз гожъяло ни вал. Одӥг но санитайзер ӧвӧл, но адямиос, кудъёсыз отын ужало, быдэсак дӥсяськемын, скафандр кадь ик. Та дыре кунгож сьӧрысь вуэм ял карисьёс одно ик кык арнялы карантинэ ворсамын луыны кулэ. Сыӵе куронъёс пуктӥз Россия кивалтэт. Ӧжыт ӧвӧл кунгож сьӧры кылемъёс но. Соослы юрттон вылысь Россия кивалтэтлэн ивортэмезъя оглом 500 миллион манет висъяны малпамын. Нырысь ик юрттэт мыноз улон интылэсь дунзэ тырыны. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, «Иворъёс». Эмчиос федерал бюджетысь ватсаса юрттэт басьтозы, со шӧдскымон. Врачъёслы толэзяз окладзы борды 80 сюрс манет тырыны косэмын. Быдэн 50 сюрс манетэн фельдшеръёслы но эмсузэръёслы тырозы. Нош санитаркаослы но мукет ужасьёслы 25 сюрс манет. Озьы ик ватсаса уждун басьтозы ӝог эмъюрттэт сётӥсьёс. Со сярысь вераз кун азьмурт улос кивалтӥсьёсын кенешон ортчытыкуз. Со сяна юрттэт луоз 1-тӥ южтолэзьысен ужтэк кылем муртъёслы но, соослы 12 сюрс манетлэсь ятыр пособие чакламын. Юрттэт луоз ужтэк кылемъёслэн семьязылы пиналъёссы пыр но. Котькуд нылпилы куинь толэзь ӵоже 3 сюрс манет тыриськоз. Озьы ик выльысь эскерыны куремын кредитъёсты ворсанъя капчиятонъёсты но. Мы в ближайшие 2-3 дня очень чётко сформулируем эти меры поддержки, добавим туда региональные меры и доведём до каждого гражданина, человека, проживающего в Удмуртской Республике. Это крайне важно. Это большие средства, это ощутимая финансовая и иная поддержка. Эмчиослы чаклам ватсаса тыриськонъёслы коньдонлэн нырысетӥ люкетэз Удмуртие вуиз ни, вераз туннэ Кун Кенешлэн тӧроезлы сюрсэ быдэсъясь Владимир Невоструев. Кивалтӥсь озьы ик ивортӥз удмурт парламентлэн но эмчиослы юрттэмез сярысь. Ми туннэ Госсоветысь, Кун Кенешысь сётӥмы куинь машина, кудӥз тоже соосты уже нуэ, ужысь вае, и соослы распоряжение, и али ещё кык машина басьтӥськом на. Туж умой, что президент туннэ толон тоже ещё раз валэктӥз, сётӥз, что врачъёслы кулэ ватсаны уждун, и со луоз ватсамын, и уже первый транш, шуом, лыктӥз ни асьме элькунэ. Туннэ Удмуртиысь бусыосын кизён уж кутскиз. Нырысь ик ю-тысь но пуртэсо культураосты кизёнзэс мытӥзы Вавож ёросысь валтӥсь гурт предприятиос. Колос возёсын ужасьёслэн мылкыдзы умой. Таӵе вазь вуэм тулыслы шум гинэ пото. Милям гужем ини, кизьыны кемалась дась вал ини музъеммы. Учкыса улӥм, ну, начало апреля, ноку но ӧй вал сыӵе югдур. Возьмам, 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 туннэ тани шунды потӥз, но ӧм чида ни, потӥм всем колхозом кизьыны. Кизиськом кӧжы, йыды, чабей, турын кизиськомы, рапс кизиськомы. Дыр вань, качественно вань ужез умой лэсьтыны кулэ. Вот сыӵе задача милям. Нырысетӥ майёзь кизим ке, туж умой луоз. Гуртоос одӥг нуналлы но ужзэс ӧз уретэ ке, шаерысьтымы куд-ог предприятиослы но уж бергатӥсьёслы та арняысен ужаны кутскыны лэземын ни вал. Но Элькун тӧро та нуналъёсы пусйиз: коронавирус алян вакытэ предприятие кивалтӥсьёс ужасьёссылэсь тазалыксэс утёнъя куронъёсты ӧз быдэстэ ке, соос ворсамын луозы. Таӵе вамышлы муг луыны быгатэ Элькун тӧролы ыстэм ӝожтӥськон гинэ но. Та арня вискын вань санитар куронъёсты быдэстыны тыршизы Ижкарысь автозаводын. Заводын адямиос вискын кельтэм кусыпез чакланы курись разметка лэсьтэмын, борддоръёсын висёнлэсь алямзэ кутон сярысь ивор юнматэмын, антисептикъёс дасямын, ужан интыосын маскаос но синъёсты утись очкиос. Табере татын Роспотребнадзорысь ӧнерчиосты возьмало. Соос эскеронъёс ортчытэм бере гинэ ӧнерчиос ужан интыосазы потозы, конвейер лэземын луоз. Чылкытатон уж азьланьтӥське Ижкарысь юртъёсын. Та вакытлы 2000-лэсь ятыр трос этажъем коркаосы пырон ӧсъёс, подъездъёс нимысьтыз суретъёсын утялтэмын. Матысь нуналъёсы дезинфекциез ортчытыны чакламын эшшо 632 юртъёсын. Озьы ик нуналлы быдэ МЧС-эн автомашинаосыз карысь дугдылонъёсты чылкытато. Тодады вайтом, талэсь азьло вань установкаос кык пол нимысьтыз суретъёсын миськемын вал. Вераны кулэ, чылкытатон уж быдэс Удмуртиын мынэ. Озьы ик, кылсярысь, котькудаз каръёсын дугдылонъёсты но сюресъёсты кырсьлэсь гылто, нимысьтыз кылдытэм радлыкъя утялто трос этажъем коркаослэсь пырон ӧсъёссэс подъездъёссы. Удмуртиысь котькуд ньылетӥез вузкаронни санитар куронъёсты тӥя. Таӵе лыдпусъёсты сётэ Роспотребнадзор. Татысь ӧнерчиос полицейскийёсын ӵош 700 пала рейдъёсы потазы. Соос вузкаронниосты но сиён-юон дасясь но улӥсьёс доры вуттӥсь компаниосты чаклазы. Нимысьтыз саклык утялтӥськемлы, маскаосын ужамлы но антисептикъёсты кутэмзылы. Эскеронъёс Ижкарын гинэ уг, быдэс Удмуртиын арня ӵоже но ортче ини. Куронъёсты тӥян пӧлысь тужгес но ӵем пумиське маскаосты кутымтэзы. Котькуд шараям учыръя протоколъёс гожтӥсько, но куронъёсты тӥясьёс кыл кутон улэ кыскемын луо. Штрафъёс ичиесь ӧвӧл, 150 сюрс манетысен ӝыны миллионозь. Шаерамы азьланьтӥське курытэныз вузкарисьёсты эскерон но. Дорын пукон режим ялэм бере но тросэз соос пӧлысь ужзэс ӧз дугдытэ. Арня куспын сизьым уж бергатӥсьёс вылэ 1,5 миллион манет тыр штрафъёс гожтэмын вал. Одӥгезлэн но соос пӧлысь курытэныз вузкарыны лицензиез ӧй вал. У нас эти дни шли проверки. За один день проверки мы проверяем порядка 50 учреждений. Вот проверяя 50 учреждений, в приблизительно 10 мы находим нарушения. И вот, соответственно, там, где мы можем закрыть их сразу, мы закрываем их сразу. Нош оглом дорын режим ялэм нуналысен эскеремын вал 150-лэсь ятыр объектъёс. 45-яз куронъёсты тӥян учыръёс шараямын ни вал, ваньмаз сямен соос курытэныз вузкарисьёс луо. Шаерамы ужъёс кутскизы сюрес вылын кышкытлыклэсь утён федерал программая. Со ПКАД йӧскалык ӵектослэн люкетэз луэ. Программая Изгуртысь Завьяловое, Увае, Ижкарез котыртӥсь но Постол дорысь сюресъёс югдытэмын луозы. Со сяна пуктозы светофоръёс но видеокамераос. Быдэстоно ужъёслэн дунзы 40 миллион манет. Нош оштолэзь пумын шаерамы сюресъёсты выльдыны кутскозы. Вавож ёросын туэ лэсьтоно сюресъёслэн быдӟалазы 26 иськем. Та лыдпус оглом вань ужъёсты лыдэ басьтыса поттэмын. Трос ямаос ке удуэмын ини, Но всё равно милям тани дорожной фондмы но вань, дорожной фондъя но ужаськом, лэсьтылом со сюресъёсты, сэре нацпроектъёсъя тани милям ещё «Безопасные качественные дороги», соя лэсьтӥсько сюрес, выль сюрес, асфальт выль луоз, со Ижевск — Вавож и Можга — Вавож, 5 километрен. Бадӟым удмурт диктант акцие пыриськисьёслэсь ужъёссэс эскерыны кутскизы. Та дыре оглом 600 котыр гожтэтъёс вуизы ини. Но соослэн лыдзы пумен йылэ, уго гожтэтъёсты беромыса келясьёс вань на. Географи ласянь но акци узыр, диктант гожъямзы пӧртэм улосъёсысь удмуртъёс. Трос-а янгышъёссы, тодӥз Вероника Ваулина. Пурга ёрос. Можга. Алнашысен Ярозь элькунлэн пӧртэм интыосысьтыз гожтэтъёс вуэмын. Ваньмыз та Бадӟым удмурт диктант акцие пыриськисьёслэн ужъёссы. 130-лэсь ятыр вуэм гожтэтъёс люкамын та коробкаын. Та кагаз вылэ гожтыса но почта пыр келям гинэ гожтэтъёс ай. Нош табере дыр вуиз соосты эскерыны. Нош эскерозы сое Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь дышетӥсьёс. Удмурт кун университетысь сизьым дышетӥсьёс но тодосчиос уж борды басьтӥськизы ини. Та дырлы 300-лэсь трос ужъёсты эскеризы. Можга ёросысь Мельниково гуртысь вуэм таиз гожтэт. Та конвертын вить диктант келямын. Таӵе учыр ӵем пумиське. Азьло аръёсын ӵошатыса, туэ шӧдскымон трос гожтэтъёс вуэмын. Туннэ нуналлы электрон почта пыр вуэмъёссэ но лыдэ басьтыса, 600 котыр ужъёс вань ни. Туж тросаз диктант вӧзы улон сюрессэс но, сюлмаськонъёссэс но гожтоно. Кылсярысь, пусъё: диктантысь куд-ог кылъёс валантэм пото. Адямилэн диалектэз, та кылэз тодмотэм кыре. Но собере асьсэ малпанъёссэс но гожтоно, вераме потэ на, малы удмурт кылэ берыкто современной. Вуэм гожтэтъёслэн географизы паськыт: Махачкала, Москва, Санкт-Петербург, Башкортостан, Ханты-Мансийск, Киров. Вань кунгож сьӧрысь но, жаляса верано, тросэз уг пусъё улон интызэс. Та дыре эскерем диктантъёс пӧлын 99 балл люкам муртъёс вань, нош 100 баллъем ужъёс пусъемын ӧвӧл на. Янгышъёс, котьку сямен ик пунктуация удысын, знак пуктылонэн асьмеос шугъяськиськом, шуом, пумисько сыӵе учыръёсын но, куке ми чик но ум возьмалэ, отын янгыш лэсьтозы шуыса. Однородной членъёс вискын вань ке но союз, асьмеос тодӥськом, сыӵе учыре, шуом, запятой уг пуктӥськы. Трос муртъёс запятой пуктӥллям. Акцие пыриськисьёслэсь ужъёссэс эскерон азьланьтӥське, кыстӥськоз со куартолэзёзь. Гожтэтъёсты 28-тӥ оштолэзе милям йылпумъяське, озьы ке но соос почта пыр арня пала ми доры вуозы на, ваньзэ ик ми соосты уже кутомы, матысь нуналъёсы соосты ваньзэ ик йылаз-пумаз эскерыса потозы Удмурт кун университетысь тодосчиос, собере вань ужъёслы йылпумъянъёс лэсьтыса, кин кӧня балл люканы быгатоз шуыса, тодыны быгатозы нимысьтыз кылдытэм сайтэ. Удмурт диктантлэсь сайтсэ кылдытыны но юрттӥз йӧскалык политикая элькун министерство. Ӵапак татын акция ласянь вань ивортонъёс люкамын. Татын ик ужъёслэн баллъёссы шараяськозы. Озьы ик сайтын онлайн-тест пыр удмурт кыллэн историезъя юанъёслы валэктон сётыны луэ. Юанъёс удмурт но ӟуч кылын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Та дыр понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.